daun walang sangit, umpan jitu, mancing nila. Nah ini yang hidupnya nih, kita simpan di pot ya. Nah ini kita panen ini buat racikan umpan jitu, mancing nila. Nanti kita review cara peracikannya menggunakan daun walang sangit. Sengaja kita keringkan dulu biar wanginya makin mantap. Nah, ini daunnya. Oke, jangan kemana-mana, tetap di Moceler Fishing. Mantap.